Nogo habwi romwi twlangjakmani yagulo bolongo twlangwi butok khlaijakha Omir Hussain mungwi khoroksa tiles mistri. Patimungni yagulo thwimra jakhe Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Patimung tangsal horo Bishalgarh thanani Aralia Uttormura amchaio. Tangsal hor diboro siniya nukya bukhugo ri kholopjak khorokba khorokdok borokrok phaiwi Bishalgarh thanani Aralia Uttormura amchaini Omir Hussain mungwi khoroksa tiles mistri no nogo habwi romwi twlangjakmani koktwma. Aboni yagulo Reserve Forest bolongo twlangwi bono butok khlaikha samung sitra tangnairok. Abo bai bolongo no lengwi tongkha Omir Hussain mungwi o tiles mistri. Patimungni yagulo thwimra jakhe Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Phiyaba tamni bagwi bono nokni romwi twlangwi butok khlaikha eba sabo o siniya borokrok. Abono twiwi mungsa siya nokni borokrok. মানে হ্যাঁ, ঘর থেকে নিচ্ছে। নেওয়ানোর পরে আপনার যে মাঠের কাছে নিয়ে আসি যায়, আবার দুইজনে ধরছে, একজন মুখে চাপা দিয়ে ধরছে, হসপিটাল যেটা ট্রিটমেন্ট দিছে কি, মানে ডাক্তারের লগে, এটা দেখলাম। তো এই একটু কইছে, আবার বাকিটা হ্যাঁ, এই শুনবো। মাইরা ফালাই রাখছে। তখন আমার পুতে, আমার শ্বশুর পুতর বউয়ে, আমি, তার গায়ে, আমার নাতি, একটু আগে ভাত খাইছি। খাইছি পরে আমার পুতে ভাত খেয়ে সামনে বড় চিনি, আমার এই পুতে এই করে হচ্ছে, এই পুতে এই করে হচ্ছে। তো হইলে আমার বেটা চইটা করছে। বুঝতে আমরা মোবাইলে ওয়াজ শুনে না, ওয়াজ লাগে না। আমি ওই তারা বাড়িতে। কয়টা বাজে তখন? আমার লাগাইছে, না, 10টা বাজে। তারা বাড়ি, তখন কিন্তু 10:30টা বাজে না, 9টা বাজে। আমি তারা বাড়িতে গিয়া অনেকক্ষণ বইয়া রইছি, 10:30টা বাজে। আমি তারা বাড়িতে আইয়া এদিক দিয়া ঘরে ঢুকছি। বাইরেও লাইট আছে, এই ঘরেও লাইট আছে, আর ঘরেও লাইট আছে। ও দুনো ভিতরে চালাইছে, দুনো দুয়ার বাড়ি। চালাইছে পরে আমি এদিক দিয়া আইয়া ঘরে আইয়া দেখি একটা ঘরে একটা লাইট আছে। এইটা ওই লাইটটা লইয়া আমি ওই রশি ফাড়াতে। রশি ফাড়াতে আমি সাফ করতাম গেছি। হ্যাঁ। গেছি পর ওই দেখলাম কিতা কালা কাপড় বান্ধিল না, দৌড় দিয়ে আমার মুখ কাছে। আগে দিছে আমার এলো লাঠি। ওই সানা মাথা। ওই এই জায়গা বেশি হয়েছে। এলো। দিছে এই জায়গা বেশি। এই জায়গা মুখটা ধরে লাগছে। মুখটা যখন ধরে লাগছে, এ গু, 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 গু করছি জানি, এনে ঘুরে না এলো। গু, গু করছে আমার ঘরের বেটা গেছে। দৌড় দিয়ে। যাইতে পারতে সাইডা দিয়ে গেছি। সাইডা দিয়ে যখন গেছি, গান করে চুর আইছে, গরু চুর আইছে, গরু চুর আইছে, মানুষ অনেক গেছে। আমার শুধু বলবে আমরা, আরে চুর, চুর, দুনিয়া মানুষ আইতাছে, আমার কিছু তুলবে না। তাহলে আমি নাকি আমরা দুয়ার টাকা গেছি। এই দুয়ারও ফিসকারি, দুটা দুয়ার সামনে দিয়ে, দুটা দুয়ারও ফিসকারি, আমার পুতো আর উঠে। উঠে না পরে আরে কি তারে দুনিয়ার মানুষ চুর, চুর করে জমা দিয়েছে, আমার পুতো তুলবে না। এরপর দৌড়ে গেলাম, গিয়া দিয়ে এই দিকে দুয়ারটা মেলা, আর পাখির সামনে দুয়ারটা মেলা, আমার পুতে এই জুতাটির সামনে, তো একটা, আর মোবাইলটা। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Phiyaba musuk sikokrok da bono amo hai khe nogo habwi butok khlaiwi kwlangkha. Abono twiwi bo kwmangmao tongo tabuk amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharodorpo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. joto manwi paimani logio tongnai kaham yakpai tei logio 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.